الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء، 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 غرباء. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به وأخرجنا في خير أمة، فنسأله التوفيق لما يحبه ويرضاه والحفظ مما يكره ويسخط. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sanglit iban pudji pa Mahasuchi, Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' salawat iban salam pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu miyabut pa waktu sin mudir sin Ma'had Moro Al-Islami, way na dugaing dayn kan Sheikh Muhaymin Shakili, hafidhahullah. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in topic hirihil niya katu' bihaun, amuna in maksud sin pagpapanjari ha bangsa manusiya'. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha bihaun, itukbal ku na in kapatut pa mudir natu'. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, فليتفضل فضيلته مشكورا. شكرا. جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Muna-muna, manga palanggungan ha agama Islam, tantu na sadja biya' manga nakalugay-lugay na aku, wala' nakari pa tampat pagpasampayan sin ilmu', amuna in Nidaul Islam, bat sabab hikaisa niya, biya' manga nakatulak aku sin paghajji madtu pa Baitullahil Haram. Alhamdulillah, nakauwi' aku mari, na amuna in biya' manga laung ta, marayaw na in matapus in bulan October yaun. Na, alhamdulillah, bihaun yari na aku, amu in nakabalik pa amu in lugal natu', pagpasampayan sin panghindu' sin agama Islam, pagpasampayan sin panghindu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari ha mahapun ini manga palanggungan ha agama Islam, in bissarahun ta amuna in maksud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpapanjari ha bangsa manusiya' biya' katu'taniyu. Bukun sadja bihadtu iban ha katan kakayaw-kayawan, damikkiyan iban ha bangsa jin, amu in laung ta piyapanjari da isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hambuuk maksud. Manjari manga kataw-taymanghuran, in Tuhan ta Rabbul Alamin nagparman ha lawm sin kitab Al-Qur'an, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wala' aku nagpapanjari ha bangsa manusiya' iban bangsa jin, malaingkan tunggal in maksud, amura in magtag-ipun sila kāku'. Ha supaya sila magtag-ipun pa amu in Tuhan nila, amu in nagpapanjari kanila, amuna in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in maksud piyagpapanjarihan kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab ini, manga kataw-taymanghuran, tantu na sadja, pagga in maksud sin amu in piyagpapanjarihan kātu' supaya mag-ibadat kaniya, na tantu na sadja, subay amu in piyararahan niya kita sara' sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Bang biya' diin in pag-ibadat ta pa Tuhan ta Rabbul Alamin. Bat sabab na bukun kita amu in piyassaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyatuturunan kita sin Tuhan ta Rabbul Alamin kitab, Al-Qur'an, damikkiyan piyararahan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Rasul, amuna in panghu' natu' Muhammad alayhis salatu wassalam. Manjari manga kataw-taymanghuran na in katan kaummatan yan piyararahan san sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga rasul, tunggal da in amu in panghindu' nila, hambuuk da in diyara nila. Amuna in laung ta magtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. In diyaakan sin manga katan karasulan, in panawag-tawag nila katan, hambuuk da, amura in magtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban umanib dayng ha amu in tagut pag-iyanun. Manjari manga kataw-taymanghuran, in amu in kita subay ta tuud hatihun marayaw. Pagga in maksud piyagpapanjarihan katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya kita magtag-ipun kaniya, na subay ra tuud isab in aturan dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab wala' kita piyasaran sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Bukun kita amu in biya' sin amu in manga tau ha katu' matuwihan, dumaak ha tau niya matuwihan, hukutan niyu ba madtu in sapi' ini. Pag-ubus, na siya na in magbaya', hawnu niya hibutang in sapi' niya, hawnu niya pakaunun in sapi' niya matuwihan, siya in magbaya'. Bukun bihadtu. Sa' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyarahan kita karasulan, piyarahan kita amu in laung ta amu in maksud, magpasampay sadja sin maksud pagpanjarihan manusiya'. Amuna in pagtag-ipun pa Tuhan ta Rabbul Alamin, sarta' in amu in piyaaniban katu', amuna in makaagad kita ha panghindu', bukun panghindu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in panghindu' sin pag-iyanun tagut. In tagut, manga kataw-taymanghuran, in kahaupuan niya amuna in tuud in maksud niya, in katan sin manghindu', bukun amu in aturan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun kiyawa' dayng ha kitab Al-Qur'an, bukun kiyawa' dayng ha sunnat sin Rasul alayhi salatu wassalam, in yan tantu na sadja madtu bihan, amuna in tagut. Misan pa siya unu, misan siya mudir, laung ta biya' manga kamu ini. Bang kami nanghindu' madtu bihan sin amu in bukun hinduan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kami nagpasampay sin bukun amu in piyasampay sin Rasul alayhi salatu wassalam, in yadtu maitung na sa tagut. Misan biya' kamu ini, atawa siyu-siyu, misan pa mataas dayn kamu ini, hibutang ta manga mufti. Nangita' siya madtu bihan sin bukun hinduan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangita' siya madtu bihan sin bukun hinduan sin Rasul alayhi salatu wassalam, in yadtu tantu na sadja maitung siya tagut madtu bihan. Sabab wala' na siya nanghindu' sin amu in panghindu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' na siya nanghindu' sin panghindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Na amu yan piyagpaaniban katu'. Dayn ha sabab ini, manga palanggungan ha agama Islam, in manghindu' landu' na tuud mataud bihaun ini. Landu' na tuud mataud bihaun ini. Sarta' madtu bihan in manghindu' na amu in kawaun nila na sadja dayn ha pikilan nila. Kawaun nila sadja dayn ha pikilan nila. In ini hinang yan sin manga Yahudi. Hinangan sin manga Yahudi madtu bihan amuna in piyaaniban katu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Yan na laung sin Rasul alayhi salatu wassalam, nananap kaniyu in manga aturan sin manga unu, kakahinang sin manga tau nakauna dayn kaniyu, biya' na sin manga kakahinang sin manga Yahudi. Na, yan na tuud madtu bihan simampay mari pa amu in tumpukan sin manga bangsa Muslimin. Sabab manga kataw-taymanghuran, na mataud na karungugan mu manghindu' sin amu in pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa' bukun dayn ha amu in kiyawa' ha sin hinduan sin Qur'an. Bukun kiyawa' dayn ha amu in piyasampay sin Nabi alayhi salatu wassalam. Na tantu na sadja in manga yadtu, amuna yadtu in hinduan sin manga tau amu in tagut, kiyawa' dayn ha amu in Yahudi. Na in manga ini, manga kataw-taymanghuran, tantu na sadja in kita manusiya', hangkan na bang kita piyasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' kita piyarahan Rasul, wala' kita piyarahan madtu bihan amu in kitab, tantu na sadja dugaing-dugaing in kabayaan sin amu in tiyap-tiyap hangkatau dayn katu'. Sabab, bang kaw makapuas na dayn ha pangagad mu ha Qur'an, bang kaw makapuas na dayn ha pangagad mu ha sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam, hisiyu na in iyagad mu? Hisiyu na in iyagad mu? Amu na in hawa napsu mu. Amu na in kabayaan mu. In amu in agarun mu. Diin-diin na sadja matali' mu, amu na in agarun mu. Dayn ha sabab yan, piyararahan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kitab, amu na in Al-Qur'an, in kitab yan, di' yan mapasaw sampay pa hari kiyamat, amu na yan, in amu in panghindu' sin Islam, di' na mapinda sampay amu in lunun in gumi ini. Amura in amu in katapusan sin amu in kitab piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyaturun mari pa lawm sin babaw dunya ini. Damikkiyan in Rasul taniyu, damikkiyan da isab madtu bihan, wayruun na Rasul mapuas dayn ha amu in panghu' natu' Muhammad alayhi salatu wassalam. Dayn ha sabab yan, bang kaw makarungug amu in panghindu', wayruun na dalil niya ha Qur'an, wayruun na dalil niya ha sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam, hinduan na yan sin manga tagut, hinduan na yan sin manga amu in tau, amu in nasud sin Yahudi in utuk nila. Bat sabab na biha' na han sadja in amu in kaawnan sin amu in kita manusiya'. Sabab in manga Yahudi iban sin manga Nasrani, na bang sila in pabissarahun, wayruun hangkatau makasud surga', malaingkan subay Yahudi iban Nasrani. Dayn ha sabab yan, in amu in Allah Subhanahu wa Ta'ala jimajaga ha amu in di' magkalipat madtu bihan, dayng ha amu in magpabuntul ha bangsa manusiya', sin pagtag-ipun madtu kaniya. Sin pagtag-ipun kaniya, dirihilan katan aturan, piyararahan Rasul, in amu in kakahinang sin amu in manusiya', ha supaya tu kahinang kahatihan tuud sin amu in kita marayaw, bang biya' diin maksud sin amu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in manga ini, manga kataw-taymanghuran, sabab kunu' bang kan di' na magad ha Qur'an, bang kan di' na magad ha sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam, na in iyagad mu, amu in pikilan mu. Amu in pikilan mu in iyagad mu madtu bihan. Na in yan, duwaing-duwaing na sadja. Na tanda' niya, in manga Yahudi. Laung sin manga Yahudi iban Nasrani, لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Wayruun makasud surga' malaingkan subay siya mag-Yahudi. Wayruun makasud surga' malaingkan subay sila mag-Nasrani. Na in ini, manga kataw-taymanghuran, tantu na sadja, puas dayn didtu, narugaing na isab in akkal sin Yahudi iban sin Nasrani. Laung sin manga Yahudi, wayruun makasud surga', amura in siya, wayruun unu-unu pakaradjaan sin manga Nasrani yan. Amura in manga Yahudi, damikkiyan laung sin manga Nasrani, na biya' da isab hadtu. Wayruun pakaradjaan sin manga Yahudi, in amu in kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, makasud surga', amura in sunnat, amura in unu, amura in manga Nasrani. Na duun ha ini, unu in diyaakan katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab nagdaawa na madtu bihan in unu. Nagdaawa na in unu, nagdaawa na madtu bihan in manga Yahudi iban sin Nasrani, لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Wayruun hangkatau makasud surga', malaingkan amura in Yahudi iban sin Nasrani. Na in ini, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinduan niya in Rasul alayhi salatu wassalam, piyaturunan mawn sin, bang biya' diin in hisambung niya madtu bihan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Bang bunnal in daawa niyu yan, bat way na makasud surga', amura in Yahudi iban sin Nasrani, na dihilan niyu kunu' in dalil niyu. Dalil dayn diin, dayn ha bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalil dayn diin, dayn ha bayta' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Bang kaw kimawa' dayn ha pikilan mu, na in yadtu bukun na dulamud ha pag-agama. Sa', قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Na yan na, imu unu. Yan na madtu bihan amu in unu. Biyaytaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, تلك أمانيهم. In manga yan, amu in imagination sadja sin manga Yahudi. Tripping nila bang bahasa bihaun ini. Tripping nila sadja. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Bang bunnal in pagbichara niyu yan, bat way makasud surga' subay siya Yahudi, wayruun makasud surga' subay siya Nasrani, na, karian niyu kunu' in dalil niyu. Dayn diin, dayn ha Qur'an, bat sabab in amu in nagpaturun sin kitab madtu bihan, amu na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tagdapu sin surga', amu na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. In amu in nagtagama katu' sin hulaan didtu ha adlaw akhirat, amu na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, pagkalaung niyu, bat wayruun makasud surga' amura in Yahudi iban sin Nasrani, na, in yan muna-muna, biyaytaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, تلك أمانيهم. In manga yan, amu in imagination nila sadja madtu bihan. Amu in huna-huna nila sadja madtu bihan. Amu in tripping nila bang ha bahasa bihaun ini. Tripping yan sin manga Yahudi. Wayruun makasud surga', amura in manga sila madtu bihan. Na bang bunnal in tripping niyu yan madtu bihan, na قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Dihilan niyu in dalil niyu dayn ha Qur'an, bayta' sin Qur'an, bat wayruun tuud makasud unu, wayruun makasud surga' subay mag-Yahudi, way makasud surga' subay mag-Nasrani, karian niyu in dalil niyu dayn ha bayta' sin Qur'an. Pagka Qur'an, pag Allah Subhanahu wa Ta'ala in nagpapanjari katu', ha supaya kita mag-ibadat kaniya, pagka in Allah Subhanahu wa Ta'ala siya in nagsasaddiya sin amu in surga', siya in tagdapu sin surga', amu in tiyagama niya ha manga tau bariman, na dihilan niyu in bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Dayn ha sabab yan, manga kataw-taymanghuran, na bang awn na bayta' sin Qur'an, bang awn na bayta' sin Rasul alayhi salatu wassalam duun ha yan, na amu na yan in pag-agama ta. Amu na yan in pag-agama, amu in biyayta' katu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Hangkan na laung sin Rasul alayhi salatu wassalam, فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Hisiyu-siyu in amu in humaba' pa in umul niya, atawa mabuhi' pa puas dayn ha kawapat kāku', in yan makakita' na siya madtu bihan sin pag-ikhtilaf sin tiyap-tiyap tumpukan, madtu mari na in ikhtilaf nila. Na unu in advice katu' sin Rasul alayhi salatu wassalam? In advice katu' sin Rasul alayhi salatu wassalam, فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي وعضوا عليها بالنواجذ. Amu in advice katu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Na ini nagmanyatakan tuud. Pagwapat Rasul alayhi salatu wassalam, labi-labi na tuud ha waktu taniyu bihaun ini, yan na in ikhtilaf di' na maabat man tuud. Yan na in ikhtilaf di' na maabat. Amu in manghindu' na in tiyap-tiyap hangkatau sin amu in pikilan niya. Manghindu' na in tiyap-tiyap hangkatau sin amu in pakaradjaan kabayaan niya. Sabab wala' niya na iyagad in amu in unu. Wala' na niya iyagad matubihan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan manga kataw-taymanghuran, hangkan na aku nagpasampay kaniyu ha ini sabab timaud na tuud in pakaradjaan sin amu in manghihindu' dayn di katu' ini. Timaud na tuud in manga tau nagdaraawa ilmu' sa' manghindu' sin amu in pikilan nila. Kiyalupahan nila na in pagbiin katu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Kiyalupahan nila na in bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Dihilan niyu in dalil niyu, bang bunnal in bichara niyu yan. Bang di', na in yadtu sa bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. تلك أمانيهم. In manga yadtu, amu in laung nila, di' makasud surga' malaingkan subay mag-Yahudi. Di' makasud surga' malaingkan subay mag-Nasrani. In yadtu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tripping nila sadja yan. Yusun tu na in bahasa bihaun ini, sabab na, yan na isab matubihan in bahasa bihaun, amu in tripping laung niya. Mag-trip, tripping man, yan sila minum. In yan, bang ha waktu bihaun ini, na manga drug addict, in manga magti-tripping yan. In yan, kiyawa', siyu in nag-tripping muna-muna, muna in manga Yahudi. Manga Yahudi matubihan. Iyagaran sin manga tau, manga drug addict bihaun ini. Amu yan, manga kataw-taymanghuran in unu ini. Dayn ha sabab yan, bang awn dumatung mawn kaniyu manghindu' matubihan, kitaa niyu. Tuhan, unu in bayta' sin Rasul alayhi salatu wassalam kaniyu? Hawnu in hadith sin Rasul alayhi salatu wassalam dayn duun ha amu in piyanghindu' niyu yan? Hawnu in bayta' sin Qur'an duun ha amu in piyag-unu niyu yan? Dihil kamu kunu' dalil matubihan. Ampa niyu kitaun matubihan. Sabab gana-gana, amu in tiyahrif nila da isab in amu in lugal in maana sin Qur'an, tiyahrif nila da isab in kalimat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat sabab hinang da isab sin manga Yahudi. Ampa laung sin Rasul alayhi salatu wassalam, yan na nananap kaniyu, in amu in sunnat, aturan sin manga sila nakauna, amu in manga Yahudi, in amu in maghinang sin nabukun amu. Dayn ha sabab yadtu, na awn na in pag-iggil-mangiggil, na awn na matubihan pagjangki-mangjangki, ha antara' sin manga amu in manusiya', amu in kiyasūran sin panghindu' sin amu in manga Yahudi. Na kita' kaw manga kataw-taymanghuran, in amu in panghindu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan, hambuuk yan katan. Ha lawm sin dunya ini. Biya' sambahayang, yan in bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan in bayta' sin Rasul alayhi salatu wassalam, piyahantang sin Rasul alayhi salatu wassalam. Damikkiyan da isab, in manga manusiya' bihaun ini, na bunnal na tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, tripping nila sadja in amu in manga kakahinang yan. Sabab kita' kaw, sibu' da matubihan manghindu' sin panghindu' sin Qur'an, sibu' da manghindu' sin amu in panghindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Bang makakadtu na pataas sin mimbar, يا أيها الناس، أيها المسلمون، اتقوا الله. Kabuga' kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sa', mayta' sila, bang yadtu iyagad nila in amu in maana sin amu in taqwa pag-iyanun, di' sila makaagad pa amu in kabayaan sin amu in hawa napsu nila. Di' sila makaagad pa marugaing dayn ha hinduan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' sila makaagad dayn ha amu in panghindu' marugaing dayn ha amu in piyasampay sin Rasul alayhi salatu wassalam. Sabab in taqwa pag-iyanun matubihan, amuna in unu. Amu in al-khawf. Al-khawf billah. Subay kaw mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang wayruun nakabuga' sin manusiya', hangkan na himindu' na sin misan unu matubihan, mamman amu in maagad in kabayaan nila matubihan, himindu' na misan unu, naig in kabayaan sin unu, naig in buga' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, naig in kabuga' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. والعمل بالتنزيل. الخوف بالجليل والعمل بالتنزيل. Magmabuga' pa amu in Tuhan Mahamulliya, iban maghinang sin amu in piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in maana sin taqwa. Na katan yan manghutba. Pagdatung pataas mimbar, أيها الناس اتقوا الله. عباد الله اتقوا الله. Kabuga' kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang yadtu bunnal in bichara nila, bukun tripping nila sadja, bukun hipamingit sadja matubihan. Mayta' adtu sila matubihan, way nabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in manghindu' sin bukun panghindu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manghindu' sin bukun panghindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Magpasampay sin bukun amu in diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manga karasulan niya papasampay. Mayta' adtu bihadtu? Way nakabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisug na pagkaraw. Mamman amu in maagad in unu nila. Na in yan, siyud sin amu in pangannal sin manga Yahudi, in amu in pangannal nila. Amu in mamman maagad in kabayaan nila, misan daan unu madtu nila, mikadtu na sadja. Hinangun amu in laung ta amu in sasangdulan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinangun in Rasul alayhi salatu wassalam sasangdulan. Sin in Rasul nag-iyan biha ini. Amu ini in pusaka' ku kaniyu madtu bihan. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Da sin Khulafa Rashidin, hi Abu Bakar As-Siddiq. Na sa', hi Abu Bakar As-Siddiq madtu bihan, amu na in number one. Karugalan sin manga tau, amu in magtitripping madtu bihan, biya' sin manga amu in manga Shia yan. Hangkan na bang awn makaun kaniyu, na bihun kamu yan, bihun kamu yan. Sin amu in manga amu in Shia yan. Hangkan na in amu in kita subay kita maanib na tuud madtu bihan. Dublihun ta madtu bihan in amu in anib ta. Dayng ha manga unu yan. Sabab yan, tangdanan kaw sin maman kaw mangagad pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na bang kaw makarungug, amu in laung niya madtu bihan, dihil-dihilan na kaw sin amu in unu, sin amu in pangalta' madtu bihan, in yan anib na kaw. Sabab, bihun kaw sin Shia, maman kaw magad da madtu bihan sin amu in kabayaan nila, in amu in unu sin pag-agama mu. Na amu yan manga kataw-taymanghuran, in amu in hipasampay ku kaniyu madtu bihan, sabab limadu na tuud in taud sin amu in manga unu. Na, laung ta madtu bihan, والعمل بالتنزيل. Maghinang, in hipaghinang mu madtu bihan, amu in piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manga karasulan. Na hawnu ra in duun hawnu in hinang biya' manga kabid'ahan yan. Paghinang sin unu, pagtulak bala' biya' sin bulan ta bihaun ini. Muharram kay bulan bihaun ini. Na, yan, in pagtulak bala' madtu bihan. Hawnu in panghindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam duun han. Hawnu adtu. Hawnu in panghindu' sin Qur'an duun han. Marayaw wayruun kabaakan ta. Narayaw diin yan. Dayng ha pikilan sadja sin manga manusiya'. Amu in maningud-singud madtu bihan ha manga Hindus. Ha manga Hindustan. Sabab in yan kiyawa' nila in pagtulak bala' yan, dayng ha amu in hinang sin manga Hindustan. Awn dayn didtu ha amu in India madtu bihan, malaggu' in amu in awn Kangri Beel pag-iyanun nila dayn didtu hadtu. In yadtu, magpamaygu' sila bang maabut in amu in waktu nila. Biya' waktuhan in amu in unu nila hadtu. Kangri Beel. Na, malayu', manga 500 kilometers, kulang labi bihan in amu in layu' niya. Na awn waktu mag-ulan dayn didtu ha unu yadtu. Mag-ulan dayn didtu ha kagimbahan yadtu bihan, di' nila kasayuhan. Na yan na madtu bihan in dunuk. Amu in datungan na sila sin amu in dunuk. Bang awn dayn didtu ha duun naguyud sin amu in dunuk. Bang awn dayn didtu ha duun na unu, amu in nalumus sin amu in dunuk, wala' nila na kasayuhan, in yadtu, laung nila biya' manga sin amu in manga nasahid ha paghadjian madtu bihan. Na in yan pang'itikad sin manga Hindustan. Bukun yan pang'itikad sin Islam, wayruun panghindu' sin Qur'an bihadtu. Wayruun kita riyaak madtu bihan mag-unu. Wayruun kita riyaak madtu bihan magtulak bala' pa manga kadagat-dagatan niya madtu bihan. Sa' mangayu' kaw duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in hiig dayn kaymu madtu bihan in amu in bala' madtu bihan. Bukun kaw amu in mag-unu pa amu in unu. Bukun kaw mamaygu' madtu bihan sin amu in unu. Na magdalil dan sin amu in unu. Magdalil da in manga tau amu in nakakawa' sin utuk sin manga Yahudi. Magdalil da madtu bihan sin amu in laung nila madtu bihan in unu, in yan madtu bihan na, mayta' kita langun dayn magtulak bala'. Misan niyu mangayu' kita madtu bihan, amu in hipaunu, hipaig in bala' dayn katu'. Hati bang kita magtulak bala' madtu pa kahigad-higaran dagat. Mistake na isab niya yadtu. Na amu na pag-iyanun, تحريف الكلمة عن مواضعه. تحريف المعنى عن مواضعه. عن معناها الصحيح. Pindahun nila in amu in lugal sin kalima, dayng ha amu in lugal niya. Pindahun nila in maana sin amu in kalima madtu bihan, dayng ha maana mattan madtu bihan. Amu in hipanguan nila ha manga amu in kataw-taymanghuran. Na in yan manga kataw-taymanghuran, mataud ilmu' tripping bihaun ini. Subay kamu maanib. Bang awn manghindu' dayn kaniyu, misan dan madtu bihan amu in biya' na unu in kupya madtu bihan. Asubuhan niyu, hawnu in dalil sin panghindu' mu yan? Unu in bayta' sin Qur'an duun ha yan? Bang wayruun da, na in yan hatihan niyu na sadja tripping manga kataw-taymanghuran. Tripping tuud yan madtu bihan sin amu in unu. Hangkan na, bang kaw mag-ibadat madtu bihan, nakawa' kaw panghindu' aturan dayn ha Qur'an. Bat bukun kita amu in piyasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diyaak kita piyapanjari kita, supaya kita magtag-ipun kaniya. Manjari pasaran na sadja kaw, pasaran na sadja kaw madtu bihan, unu in kabayaan mu mag-ibadat, na wayruun yadtu manga kataw-taymanghuran. Dumaak kita magmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' ha guwa' kita sin maana sin unu, sin amu in taqwa pag-iyanun. Sabab in maana sin taqwa, amun kiyatagnaan ku kaina laung ku amin, al-khawf bil jalil, subay kita mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kaw mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw kaw rumagdag sin kalima amin iyunu, piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kaw rumagdag sin amin bayta' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Sabab in yan, dayn da ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, bang kaw himinang sin bukun biya' sin hinang sin Rasul alayhi salatu wassalam, in yadtu biya' na sin manga bid'a yan, na tantu na sadja in manga yan, na imagination yan sin manga amuin manusiya' man tuud yan. Biya' mu tiyuhuma in Rasul alayhi salatu wassalam, nanghayanat. Na kaw ini kunu' Rasul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, amuin tuna unu man tuud yan nanghayanat man tuud yan. Hati niya subay na kaw gimuwa', ampa kiyasampay in panghindu' yaun. Bat sabab, wayruun ha Qur'an, wayruun ha sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam. Unu pa in maana sin taqwa, biya' na amin unu, al-khawf bil jalil wal amalu bit tanzil, subay kaw maghinang sin unu. Maghinang sin amin piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, amu na in panghindu' sin Qur'an, amu na in piyasampay sin Rasul alayhi salatu wassalam. War-ridha bil qalil. Subay kaw magrida sin amu in biyahagi' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in manga katan ini manga kataw-taymanghuran, na biyabahagi' yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga kakahinang ta ini. Biyabahagi' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga sukud-sukud ta ini madtu bihan katan. Bang kaw magkarayahan madtu bihan, na ini yan pamahagi' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay kaw magrida, subay kaw magrida sin amin pamahagi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw di' na magrida, na amin mag-apas na sadja kaw sin amin kabayaan. Mag-apas na sadja kaw sin amin hawa napsu mu. Sabab amu na in piyagtag-ipunan mu, bukun na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na in piyagtag-ipunan mu, amin hawa napsu mu. Na in ini, bang kaw mapuas na dayn ha pagrida sin pamahagi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu, in yadtu, mag-apas na sadja kaw sin kabayaan mu, sin kabayaan sin unu mu, pag-ubus wayruun da abutan mu madtu bihan, amura in pamahagi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala duun kaniyu. Hangkan na, maawn na in pag-iggil, maawn na in pagjangki. Na in yan, unuran, sunnat sin manga Yahudi. Amu in biyayta' sin Rasul alayhi salatu wassalam, yan na kamu piyananap sin amin unu, sin aturan sin manga nakauna dayn kaniyu amu na in manga Yahudi. Amu na in pagjangki mangjangki, amu na in pag-astuli madtu bihan ha antara' sin manga kamu. Na yan, yan jimajatu yan katan madtu bihan sin amin unu. Bang kaw manghindu' sin Qur'an, na baldahun sin amin ilmu' tripping. Na yadtu subay kaw maunu, mahalli' na ha waktu bihaun ini. Yan na in unu. Bunnal ha pangingat ta madtu bihan amu in manga tau, amu in manga magda-drugs yan madtu bihan in unu. In amu in magti-tripping, na in yan, kiyawa' katan dayn ha amin unu, dayn ha amin pikilan sin manga Yahudi. Kiyawa' katan sin manga unu. Na unu-unu, hipanghindu' sin manusiya', misan pa siya laung ku mudir, misan pa siya alim, misan pa siya mufti, bang siya nanghindu' sin bukun nahinduan sin Qur'an, bukun nahinduan sin Rasul alayhi salatu wassalam, in yan tripping niya. Tripping niya. Sabab Allah Ta'ala in nag-iyan. Allah Subhanahu wa Ta'ala in nag-iyan. Sabab pag-iyan sin manga Yahudi, لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Rasul niya madtu bihan, تلك أمانيهم. In yan tripping nila sa yan. Tripping nila sadja. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Dihil kamu tanda' dayn ha Qur'an, bat in yan panghindu' sin Qur'an, dihil kamu tanda' dayn ha sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam. Sabab amura yan laung ku, in amu in binin katu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Ha supaya kita di' malaung, na duun kita hinduan sin Qur'an, duun kita hindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Damikkiyan manga kataw-taymanghuran. Pindahan nila in maana sin amin Qur'an, pindahan nila in maksud sin amin Qur'an, pindahan nila in maksud sin sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam. In yadtu, unu ra yadtu, pikilan da sin manga Yahudi, magbibiya' bihadtu. Sila in nakauna dayn ha katan yan. Nakauna dayn ha drug addict madtu bihan in unu. In amu in pag-tripping, magti-tripping yan manga Yahudi. Na yan na, simud pa manga unu. Yan na, simud pa manga unu madtu bihan in amin unu. Biya' na sin agi ku madtu bihan na unu yan. Amu in yan in pikilan sin manga katan madtu bihan. Bang mu dungugun in Shia na, laung mu na, manga bunnal madtu bihan. Na in yadtu, amu in tripping nila. Wayruun dalil nila dayn ha Qur'an atawa pindahan nila in maana sin amin Qur'an. Sabab in Qur'an madtu bihan na amu na in namayta' madtu bihan ha amu in laung ta madtu bihan pa manga rasul nila in amin unu yadtu. Wayruun hambuuk hayanat karasulan naraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in nagdaak kanila amu in لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Amu in di' pagkatapukan madtu bihan sin pag-unu-unu pakaradjaan, Di' pagkatapukan sin amu in unu-unu katan hitapuk mu madtu yan. Sibu' dayn yadtu nakabutang ha pitung lapis langit iban lupa', iban sin yari ha lawm sin gumi ini madtu yan, di' yan makatapuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan katan sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Amu yan, manga kataw-taymanghuran, in subay ta amu in ayaran tuud. Pamahagi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyabahagi' na in amu in sukud-sukud sin tiyap-tiyap hangkatau dayn katu' ini. Bang kaw dayahan madtu bihan, wayruun makakuha' unu, makaunu kaymu madtu bihan, in kaw dayahan da madtu bihan. Bang kaw masannang madtu bihan, na in yan, tantu na sadja bihan, in yadtu unu. In yadtu amu in pamahagi' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, bang kaw kiyasukuan madtu bihan sin masigpit, sa' hinangun mu isab madtu bihan, para sababan sin amu in hikaunu mu, hikalawag mu sin unu, sabab bukun in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpara sin rijiki', bat amu in mag-anud na sadja magpabay mu. Umanud na sadja pa magpabay mu madtu bihan biya' amu in tubig yaun. Umanud na sadja magpag-ubusan, sumaud na sadja kaw sin rijiki'. Bukun. Sa' hipalawag katu' madtu bihan, papag-usahun kita madtu bihan, supaya tu amu in unu yaun. Supaya madtu bihan, makawa' ta in amu in suku'-suku' ta madtu bihan. Ayaw na kaw magpaliyu madtu bihan. Ayaw na kaw madtu bihan mangjangki ha kaibanan. Ayaw na kaw madtu bihan amu in kumawa' sin amu in bukun kaymu madtu bihan, bat sabab in yadtu, bukun na tu suku' kaymu sin, bukun na tu biyahagi' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kita miyagad da panghindu' sin Qur'an, miyagad da sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam, na wayruun hiluhala', wayruun pagjangki, wayruun pag-iggil, wayruun pagkalu madtu bihan, sabab ini kaw, duun kaw ha amu in unu mu. Duun kaw madtu bihan ha amu in pamahagi' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagrigda' kaw. Na bang kaw di' na magrigda', na yadtu, tantu na sadja madtu bihan, imibug na kaw sin amu in kalabbihan ha lawm sin amu in dunya ini. Pagkita' mu madtu bihan, dayahan hi kuwan yaun dayn kaymu, na yadtu na madtu bihan, mag-unu kaw. Yadtu na kaw, magsumlut na kaw madtu bihan, mayta' in aku miskin madtu bihan. Na misan na bang amu in bahagi' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maman kum iyaagad mu in unu mu. Iyaagad mu madtu bihan, in amu in kabayaan sin Tuhan ta Rabbul Alamin, amu in lumawag kita sin amu in rijiki' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan piyajukup-jukupan ha lawm sin dunya ini madtu bihan. Di' na kaw misan manabu', bat laung mu, rijiki' da, awn da biyabahagi' kāku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bukun manga tuwan biya' sin agi ku biya' tubig amu in mag-anud mu pa lawm bay mu, in amu in rijiki' bahagi' mu dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' palawagun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya kaw makabaat da ibadat, amu makahinang sin amu in maksud piyagpapanjarihan kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kaw di' na magrigda pamahagi' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu na sadja in iyagad mu hawa napsu mu. In hawa napsu mu yan, na di' mu kaagaran madtu bihan. Sabab dugaing-dugaing madtu bihan in amu in hawa napsu sin amu in tau. Na ini kaw mag-urul na sadja sin bihadtu. Biya' diin baha' in kabaak ku mining ini dindi ha ini. Ha supaya aku mabiya' sin manga tau yaun sa madtu bihan in daya ku. In yadtu manga kataw-taymanghuran, tantu na sadja madtu bihan na di' madtu amu in kapag-agihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in kita madtu bihan, amu in bukun kita piyasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa' subay kita katistingan madtu bihan. Katistingan kaw sin pangalta', katistingan kaw sin amu in kasigpitan madtu bihan. In amu in kita manusiya' madtu bihan, sabab hipagpahati sin amu in kita, pagpahati kata bangsa manusiya', na in ikaw madtu bihan, biyahagian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala biha ini, in maksud madtu bihan, na bukun da isab madtu bihan amu in unu. Hangkan na manga kataw-taymanghuran, misan kaw kiyarihilan pangalta', na andu', pakaya in alta' yan ha dān kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya kaw makabaak amu in unu. Ha supaya kaw makabaak sin amu in ibadat dayn ha amu in pangalta' mu madtu bihan, amu in biyahagi' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang di', na makamura da isab yadtu kaymu. Sabab mayta' yadtu, wala' mu na iyagad in amu in maksud pagpapanjari kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magtag-ipun kaniya. In hati niya, agarun mu in katan unu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agarun mu unu in katan kabayaan sin Rasul alayhi salatu wassalam. Na bihan manga kataw-taymanghuran in amu in unu. والاستعداد ليوم الرحيل. Subay kaw madtu bihan, nagsasaddiya, sadja madtu bihan, sin adlaw pagtulak-tulak. Mayta' yadtu magsaddiya kita? Sabab in magtulak-tulak madtu bihan, misan di ha dunya, subay kaw magsaddiya madtu bihan. Saddiyahan mu in pagtulak-tulak, pakain-pakain na kaw madtu bihan, supaya kaw di' simigpit duun ha amu in pakaradjaan, pagpanaw-panaw niya. Na, pagtulak-tulak pa adlaw akhirat, amu in wayruun dapat. Mabaya' kaw di' mabaya' madtu bihan, amu in jumatu sadja ha tau in amu in unu. Sabab in yan aturan sin amu in unu, mīg kita dayn ha amu in hula' temporary madtu bihan, amu in dunya ini, amu in dunya, amu in piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, مزرعة للآخرة. Panghiyanuman sadja sin amu in adlaw akhirat. Pagtanum kaw dayn di ha dunya, didtu mu maharbis ha adlaw akhirat madtu bihan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, Ayaw yadtu, sadja yadtu in amin pakaradjaan yadtu katan. Sabab diyaraak kaw sin unu, yaun ha maana sin kalima. Na, bang in ikaw madtu bihan, humutba kaw, أيها الناس، أيها المسلمون، عباد الله، اتقوا الله, pag-ubus, wayruun kabuga' mu pa Tuhan. Dugtulun mu misan amin unu yadtu. Wayruun kagunahan sin pag-unu mu yadtu, bukun bunnal in pag-iyan mu اتقوا الله. Bang in iyagad mu madtu bihan bukun amin unu, bukun amin piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantu na sadja, hawnu na in maana sin taqwa dayn duun piyag-unu ta madtu bihan, piyagbayta' ta madtu bihan, tiyap-tiyap kaw sumakat pa taas mimbar. Hawnu na in maana niya? Hawnu na in maana sin unu bang naghinang na kaw sin amin kabayaan mu sadja madtu bihan? Hawnu na in maana sin amu in والعمل بالتنزيل? Imibug kaw ha manga kaunu, mangjangki na kaw sin amin kakahinang sin manga kaibanan, sampay makakijib na kaw sin amin bukun kaymu madtu bihan, in yadtu, pamahagi' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay kaw magrigda' na dayn duun haun, ha kanna. In Rasul alayhi salatu wassalam nag-advise katu' madtu bihan. Ayaw kaw mag-atud mawn pa amin tau labi in daya dayn kaymu. Bukun di' mag-atud amin di' kaw umatud sin amin kahalan nila. Sa' amin mamikil kaw madtu bihan, supaya kaw imibug, bang kaw unu yadtu. Supaya kaw di' imibug, ayaw na kaw magpikil sin amin unu nila yaun. Mayta' sila dayahan dayn kaymu? Amu yadtu in biyahagi' kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' sila taga kawasa in ikaw wayruun kawasa madtu bihan? Ayaw na kaw magpikil ha yadtu sabab amu yadtu in biyahagi' kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in bihadtu. Pamahagi' yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagrigda' kaw madtu bihan. Hangkan aturun mu madtu bihan, laung sin Rasul, in labi mababa' dayn kaymu. Ha supaya kaw makaingat, magsukur pa Tuhan ta Rabbul Alamin. Sabab, pagkita' mu madtu bihan, laung mu, ay, kaw nadayahan sa hikuan yaun dayn kāku'. Tantu na sadja, duun haun, bang kaw bariman, imibug kaw. In yadtu wayruun pangi' niya madtu bihan. Sa' bang kaw miyanaw na mawn pa jangki, amu na yadtu in amu in sangi'-ngi' madtu bihan. Sabab in jangki ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu na in sangi'-ngi' madtu bihan maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panagnaan maksiyat ha, naawn ha taas sin unu, ha taas langit, amu na in jangki madtu bihan. Amu na in pangjangki sin Iblis ha apu' natu' Adam. Amu na in unu, pangjangki sin Iblis ha apu' natu' Adam. Panagnaan da isab dayn di ha ini madtu bihan, in unu, in amin maksiyat, amin jangki madtu bihan. Sabab nangdahi pa napatay sin anak apu', sin amin anak hi Adam madtu, sin anak hi apu' natu' Adam amu in hi Kabil, na paranan niya nabunu' in taymanghud niya sabab sin pangjangki niya madtu bihan. Mayta' yadtu jiyangki niya yadtu? Mayta' jimangki madtu bihan in Kabil madtu bihan? Sabab sin amu in naawn kanila in hukuman madtu bihan, papagkurbanan sila madtu bihan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' natayma' in kaniya madtu bihan, amu in natayma' in taymanghud niya madtu bihan, jiyangki niya madtu bihan. Parahal yaun in Qur'an madtu bihan, إنما يتقبل الله من المتقين. In matayma' da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakahinang dayn da ha manga tau nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hati niya, miyamagad sin hinduan sin Qur'an, miyamagad sin hinduan sin Rasul alayhi salatu wassalam. Jiyangki niya madtu bihan in taymanghud niya sampay napatay niya madtu bihan. Katan yan madtu bihan. Amu na in sangi'-ngi' in kakahinang, amu na in hinang jangki, makabutang pa amin unu. Bang kaw na, bang kaw mu kinanaman na madtu bihan ikaw majangki, hati ha in baran mu yan amu na in sangi'-ngi' baran. Hati ha in laung sin pangatayan mu yan amu na in sangi'-ngi' unu, sangi'-ngi' pangatayan madtu bihan, in kiyalaung mu kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yadtu unu yadtu, mayta' yadtu? Blame-un mu na isab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Wayruun makaunu. Asal amu yadtu in kabayaan madtu bihan. Siyangunan na kaw sin bihadtu bat sabab amu yadtu in kabayaan mu madtu bihan, manga kataw-taymanghuran, subay kita daran magpatilibun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay kita duun na sadja ha kakahinang sin Rasul alayhi salatu wassalam. Na, magbalik kita pa amin panghindu' bihaun ini, manga kataw-taymanghuran. Yan in panghindu' tripping. Kaingatan mu bukun tripping yan. Asubu ha siya, hawnu in dalil tuwan sin unu yan? Pag-ubus kitaun mu madtu bihan, da mu pa makaingat madtu bihan. Sabab hinang dan sin manga Yahudi madtu bihan, amu in pindahan nila in maana sin unu, sin amu in Qur'an. Pindahan nila madtu bihan, paagarun nila amu in kabayaan nila. Biya' sin manga Shia madtu bihan, na paagarun nila amu in kabayaan nila. Pag-ubus yadtu manuhuma pa in manga unu. Bang awn na madtu bihan, amu in kaunuhan nila, amu in di' nila kabayaan, na, iyanun na madtu bihan, hinang sin Milikan madtu bihan sin amu in unu. Nabi na sin Milikan madtu bihan. Way, di' magpami-Milikan madtu bihan, unu-unu madtu bihan. Di' magdaragang in sila madtu bihan. Dayng naman ha pakukus pa, unu-unu katan in sila magdaragang madtu bihan. Amura in Shia Imami madtu bihan, mamman amu in magad sin amu in pag-unu nila. Na wayruun daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun daakan sin Rasul alayhi salatu wassalam. Kadtuan niyu babihi Abu Bakar. Kadtuan niyu babihi madtu bihan unu. Uthman, pagkakurayahan. Bihan in manga tau yan, maman sila marachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun bihadtu, manga kataw-taymanghuran. Sa' bang awn napakahan ha dan sabilillah, amu yadtu in panawag-tawag sin Rasul alayhi salatu wassalam, amu in humajat sin amu in pangalta' madtu yan. Pagkahipagbi sin amu in unu, amu in maman kaw magad sin akida yaun, dayn yadtu, manga kataw-taymanghuran, mustahil yadtu maawn ha amu in panghindu' sin Qur'an, mustahil yadtu maawn ha panghindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Na bihaun, manga kataw-taymanghuran, sila pa sa in amu in unu yan, mangatak na madtu bihan. In yan, ayaw kaw madtu bihan maunu. Asal in manga unu yan, magtitripping yan madtu bihan, asal unu na sadja makapalamu nila. Ayaw na kaw mainu-inu madtu bihan, atakun kaw madtu bihan sin manga amu in bihan yan. Ayaw kaw mainu-inu. Sabab in yan sunnat hinda Abu Jahal, sunnat hinda Abu Lahab madtu bihan. In Rasul alayhi salatu wassalam, na bukun sa parasahan madtu bihan, bang ta urulun tuud in amu in kakahinang sin manga magtitripping yan, sin manga tau di' kumahagad ha Qur'an, sin manga tau amu in mamindahi sin maana sin Qur'an, mamindahi sin maana sin sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam. Bukun sa in Rasul alayhi salatu wassalam. Sampay pa hari kiyamat, in Rasul, iyan nila madtu bihan majnun. Kangug. Iyan nila madtu bihan, in Rasul alayhi salatu wassalam, magdadaman. Amu in magbichara sin amu in way bidda' yaun. Amu yadtu in amu in unu nila. Iyan nila in Rasul alayhi salatu wassalam, kangug. Iyan nila in Rasul alayhi salatu wassalam, putingan. Na, hinda siyu in nag-iyan manga bihan, amu in manga tau, langgal sara' in amu in kakahinang nila. Na bihaun, manga kataw-taymanghuran, bang kaw unuhun sampay amu in bang awn mag-unu kaymu madtu bihan, ampa kaw duun da kabunnalan, pasarihan na madtu, nagdihil sa karayawan kaymu madtu bihan. Bat sabab in Rasul alayhi salatu wassalam, wala' da isab nahalin, amu in iyatak sin tau katan, amu in malummi' in pangatayan madtu bihan. Na bihaun, alhamdulillah, in Ma'had Muru, pagkuan-pagkuan madtu bihan. Dungug ku yan, hipanghindu' na sin kaibanan madtu bihan. Bihaini, in Ma'had Muru manghindu' sin bihaini, bukun bihaini madtu bihan, biya' sin panghindu' namu' in madtu bihan. Hipag-unu, hipag-brainwash nila manga tau madtu bihan. Paguwaun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kabunnalan madtu bihan. Hangkan na, misan kaw di' mag-inu-inu, paguwaun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, gam mayan magtataud in murid ha Ma'had Muru madtu bihan, kiyaingatan nila na. Yan pa nila na unuhun, yan pa nila na amu in unu yan, yan pa nila amu in atakun madtu bihan, yan pa na gumuwa' in kabunnalan sin Ma'had Muru. Kita' kaw, in Islam, in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha katan tiranan madtu bihan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang siya mabaya' madtu bihan magpajahir atawa magpasaplag sin amu in agama niya, dayn diin tiranan madtu bihan. Na kita' kaw in Islam. Iyatak sin katan madtu bihan amu in tau manga European madtu bihan. Bihaun, mataud na in balik Islam ha Europe madtu bihan, mataud na in balik Islam ha Milikan, dayn sin amu in balik Islam di ha katu' madtu bihan. Sabab sin pangatak nila madtu bihan, gumuwa' in amu in kabunnalan sin amu in agama madtu bihan. Gumuwa' in kabunnalan sin agama Islam, sin amu in unu. Na in ini manga kataw-taymanghuran, piyasampay ku kaniyu madtu bihan supaya kamu di' malaung sabab sambat ku amu in mataud madtu bihan manghindu' na sadja sin amu in kabayaan nila. Manghindu' na sadja sin amu in unu. Ayaw kaw tuwan madtu bihan misan kaw hisiyu manghindu' sin amu in kabayaan mu. Ayaw kaw manghindu' sin kabayaan hi apu' mu. Ayaw kaw manghindu' sin kabayaan sin asawa mu. Ayaw kaw manghindu' sin kabayaan sin anak mu. Sa' amu in panghinduan madtu bihan manga tungud pag-agama, in panghindu' sin Qur'an, in panghindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Amu in panghindu' mu. Bang di', na in ikaw, itunga in ginhawa-baran mu, misan kaw di' mabaya' mahinang tagut, in ikaw tagut da. Sabab na katan sin manghindu' pag-agama bukun panghindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam, bukun panghindu' sin Qur'an, amuna in piyaniban katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله. Nararain sin katan karasulan. Naraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk da madtu bihan in kalima nila. اعبدوا الله. Pagtag-ipun kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hati niya pagtaati niyu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinang kamu sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, layu' kamu dayn ha liyangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. واجتنبوا الطاغوت. Anib kamu madtu bihan dayn ha tagut. Amu in manghindu' sin bukun panghindu' sin Qur'an. Pag-ubus, magdaawa sila amu in pag-agama. Na di ha katu' ini manga kataw-taymanghuran, bukun in hipagdadalil. Amu in hinduan sin Qur'an, bukun in hipagdadalil sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam. Sa' nag-iyan laung hi unu, hi alim dakula' madtu bihan. Nag-iyan madtu bihan mufti, bang biya' mufti. Nag-iyan laung madtu bihan in mudir, bang biya' mudir biya' kamu ini madtu bihan. Nag-iyan madtu bihan sin unu. Nag-iyan bihaini madtu bihan. Bukun amu yadtu in amu in urulun niyu madtu bihan. Sabab bang pikilan ku madtu bihan, ayaw kamu magad minsan unu. Taga akal kamu, taga pikilan kamu dayn kāku' madtu bihan. Ayaw kamu magad. Sa' bang Qur'an in piyasampay ku kaniyu, na amu na in panghindu' sin Islam. Bang sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam in piyanghindu' ku kaniyu, na in yadtu manga kataw-taymanghuran, amu yadtu in agama Islam. Hangkan na, manga kataw-taymanghuran, na bihaun madtu bihan, yan na isab madtu bihan magsisiuk-siuk in amu in kakahinang, sin amu in bukun amu sin katan madtu bihan. Ay kaw na, na in diyaakan kātu' madtu bihan, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Urul na sadja kaw madtu bihan. Pagtaat na sadja kaw ha Allah, pagtaat na sadja kaw ha Rasul, in yadtu amu na yadtu in pag-agama. Amu yadtu in pag-agama. Biya' diin in pagtaat ha Allah, amu in urulun mu in kabayaan madtu bihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin in pagtaat mu ha Rasul, urulun mu in piyasampay sin Rasul alayhi salatu wassalam. Amu yadtu in hinangun mu madtu bihan. Ayaw na kaw huminang sin wala' nahinang sin Rasul alayhi salatu wassalam. Bang sawpama madtu bihan in kakahinang yan bunnal na, هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Amura in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Rasul niya. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Amuan hibayta' mu, ya Muhammad, kanila, هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Na biya' baytaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang agarun in ha manga Yahudi sadja in pikilan nila, na andu' makaluuy-luuy madtu bihan manga ulama bihaun, makaluuy-luuy manga kita bihaun madtu bihan. Amu in nagmuslim madtu bihan. Bat laung nila, in makasud surga' amura in Yahudi. In makasud surga' amura in Nasrani. Na, dayng pa in Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun kita piyasaran. Biyaytaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in amu in Rasul alayhi salatu wassalam, تلك أمانيهم. In manga yan tripping nila sadja yan. Mahinang bukun tripping, pangayua kanila in dalil nila dayn ha Qur'an. Pangayua dayn kanila madtu bihan in dalil nila madtu bihan, dayn ha amu in piyasampay sin Rasul alayhi salatu wassalam. Na bihaun, subay ta pangayuun dayn kanila madtu bihan. Nag-iyan kaw bihan, in kitaniyu madtu bihan, amu in magtulak bala madtu bihan, unu yan, dayn di kita kimawa'. Na, in piyagkawaan yan, amu na in unu. Amu na in, amu in, unu yaun. Hinang sin manga Hindustan. Na in limabay dayn di kātu' ba'gu yan madtu bihan, amu na in unu yaun. Amu na in, amu in pagkalag-kalag nila yaun, pila adlaw yadtu. Pila adlaw lugay nila yadtu. Sisinguran da isab sin bangsa ta madtu bihan. In yan sisinguran da isab sin bangsa ta madtu bihan. In kātu' amu na in laung ta bulan Tay'ti'. Sampay na awn di' na kaingatan sin tau bangsa ta madtu bihan bulan Sa'ban. Bulan Tay'ti' na kari. Sabab amu na in simingud na kita manga unu, simingud kita manga Kristiyan laung hi Apa Sadiq. Simingud na kita Kristiyan laung hi Apa Sadiq madtu bihan. Bang sila magkalag-kalag madtu bihan, in kita isab madtu bihan, magbulan Tay'ti' madtu bihan sin amu in unu yadtu. Na unu yadtu, daakan yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bihadtu, daakan yadtu sin Rasul alayhi salatu wassalam, in manga yan, manga kataw-taymanghuran tumtuma, in yan madtu bihan naglamud, in amu in pakaradjaan, pag-ibadat duun ha yan, iban sin amu in kabidaahan, iban sin kasirikan. Tantu na sadja way na pagduwa-ruwa, in hinang sin manga amu in bukun nag-agama sin agama Islam, in yan kasirikan na sadja madtu bihan. Sabab in sila namakay na sin kasirikan madtu bihan, namakay na sin amu in unu. Kimakahagad ha bukun panghindu' sin Qur'an, ha bukun panghindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Amu yan manga kataw-taymanghuran, in amu in kakahinang sin amu in manga tau dayn di kātu'. Na in ini, manga kataw-taymanghuran, singuran da sin amu in bangsa ta. Pag-abut pa bulan Tay'ti' yadtu na, yadtu na mag-uwi'. Mag-uwi' katan in amu in manga dayn di ha Sabah yadtu. Mag-uwi' katan madtu bihan in mawn pa tiyap-tiyap hula' nila. Muwi' in tau Lugus, muwi' in tau Sug, muwi' in manga unu yadtu. In maksud amu in magtay'ti' sadja madtu bihan, mamisita pa unu. Mamisita pa manga kampung nila na wapat na madtu bihan. In yan manga kataw-taymanghuran, tū in bahagian sin manga yan. Bang maabut bulan Tay'ti', tū in unu. Ha tungud sin pagbisita sin kubul yan, tū in amu in hukuman kumugdan dayn duun. Hikaisa niya ha sara', amu in ziyaratun shar'iyyah. Hikaruwa niya madtu bihan, ziyaratun bid'iyyah. In hikatū niya, ziyaratun shirkiyyah. Biya' diin in amu in unu. Biya' diin amu in pagbisita madtu bihan amu in ha sara'. Amu na in bayta' sin Rasul alayhi salatu wassalam. كنت نهيتكم عن زيارة القبور. ألا فزوروها فإنها تذكركم الآخرة. Na, bakas sa aku naglaung kaniyu, ayaw magpamisita pa manga kakubulan. Na bihaun pamisita kamu. Pamisita na kamu sin kakubulan yan. Mayta' yadtu laung sin Rasul alayhi salatu wassalam, فإنها تذكركم الآخرة. In yan mag-unu, maka-remind kaniyu madtu bihan sin amu in adlaw akhirat. Sabab bang mu kakitaan, yaun na madtu bihan na pantay kubul madtu bihan, yaun na hi ama' mu madtu bihan, yaun na in taymanghud mu, yaun na in maas dayn kaymu, yaun na in bata' dayn kaymu madtu bihan, sabab in yan, way pagpi, awn kaibanan madtu bihan, na way pa misan nakakita' dunya, way na siya, ubus na in pakaradjaan niya. Sabab in yadtu katan, dayn ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya pamintangan sin tiyap-tiyap hangkatau. Na in kita riya kita sin Rasul alayhi salatu wassalam, papamisitahun. Na bang in maksud mu miyawn pa manga kakubulan yan, na misita madtu bihan bat sabab ha supaya kaw makatumtum sin ini kaw bat, ikaw ini kaw mapatay da isab tuud biya' kanila yaun, na in yadtu pamisita ha sara', ha aturan sin sara', bat sabab diyaakan sin Rasul alayhi salatu wassalam. Mahinang mu yadtu unu, mahinang mu yadtu ibadat in pagbisita mu sin amu in manga kakubulan. Sarta' ini kaw sumalam kaw kanila madtu bihan, iban mangayu' kaw duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala para kanila kaampunan. Mangayu' kaw amu in pa Allah Subhanahu wa Ta'ala para kanila madtu bihan, amu in maampun in pardusahan nila sarta' makapasurun sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala surga'. In yadtu pamisita ha unu ha sara', amu in mamintang kaw madtu bihan. Malaingkan in amu in jari yadtu madtu bihan, amura in manga unu, amura in manga kausugan muna-muna madtu bihan, in manga amu in kababaihan na in yadtu pagga mataud kapiligruhan. Na malaingkan bang wayruun da kapiligruhan, in yadtu makruh sadja in amu in hukuman niya. Makruh in hukuman niya madtu bihan sin amu in unu. Na, duun ha ini, sumud pa isab in amu in manga unu. Amu in pagbisita subay ha aturan. Bukun mu pagsaddihan laung mu, amu in ini subay maabut mabihain madtu bihan, mamisita aku madtu. Bukun mu pagsaddihan. Sa' bang kaw kunu' makatanam madtu bihan, pamisita kaw madtu bihan. Mawn pa amu in kubul sin manga manusiya' bangsa muslimin. Ha supaya kaw ma-remind sin ini kaw mapatay da kaw, kunsum kunu' sa mahinang da kaw kubul isab madtu bihan. Amu yadtu in amu in maksud sin amu in unu. Na bihan manga kataw-taymanghuran, in amu in pamisita ha sara' madtu bihan. Ini hikaruwa niya, amu in ziyaratun bid'iyyah. Amu in pamisita madtu bihan, bid'a, nagdara sin kabid'ahan. Biyadiin in dagbus niya. Mamisita kaw madtu bihan, iban pagdamu sin Qur'an, basahun magbasa kaw sin Qur'an, in yan pangunu yadtu, amu in ziyaratun bid'iyyah. Hati niya, pamisita bid'ah. Sabab, mayta' yadtu bid'ah? Sabab bukun bihadtu in hinduan sin Rasul alayhi salatu wassalam. Bukun bihadtu in hinduan sin Rasul alayhi salatu wassalam. Sa' in hinduan sin Rasul alayhi salatu wassalam, amu in pamisita kamu sin manga kakubulan, فإنها تذكركم الآخرة. Makarihil unu kaniyu. Maka-remind kaniyu madtu bihan sin amu in tungud ha adlaw akhirat. Mahinang parsababan sin kapagtuyu' mu mag-ibadat, amu in maksud piyagpapanjarihan kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in amu in ha sara'. Na, bang mapuas na dayn didtu hadtu, maksud mu madtu bihan, magdana kaw mag-unu, biya' sin manga dayn di ha katu', maggutub lansuk, kaingatan sin manga Tausug yan. Maggutub laksi madtu bihan, bagay-bagay unu, bagay-bagay bunga yaun, ampa na kadtuan sin amu in dahun sin sumping sampaka, in yadtu manga kataw-taymanghuran, dagbus mura tuud madtu bihan, in dagbus sin hinang sin manga Christian. Amuna sadja in sila, biyabaktul tuud marayaw in pagdā nila sin sumping-sumping, sa' in kita, mamut na sadja madtu bihan, maggutub-gutub sin amu in unu yaun sin laksi, pag-iyanun sin manga kiyamaasan. Ampa na madtu bihan, butangan sin amu in unu, sin amu in bagay-bagay bunga madtu bihan, amu in pagmamamaun da isab sin manga tau, amu in nalalaung dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in bukun na kabayaan sin Tuhan Rabbul Alamin. Amu yan in pag-unuhun natu'. Amu yan in pagbisitahun natu'. Amu yan in pagbisitahun sin amu in manga tiyap-tiyap hangkatau madtu bihan. Hinang da hadtu sin manga Christian madtu bihan, in magbudakaw, magbutang kaw laksi-laksi, ampa na kaw sa mag-unu magbusug madtu bihan. Biya' da han, in manga tau mamisita, na maghalga' na manga ibuhan in amu in sumping-sumping, magdā madtu pa amu in unu yadtu. Amu na sadja in kita pagaway sin, na amu yadtu in unu, amu yadtu in pag-iyanun, amu in ziyaratun bid'iyyah. Magdā kaw sin Qur'an, pag-ubus magbasa kaw sin Qur'an dayn didtu hadtu, bukun amu yadtu, mayta' yadtu nahinang bid'ah sin magbasa kaw Qur'an. Pasal awn da Qur'an sin nakauna ha masa sin Rasul alayhi salatu wassalam. La, wala' nagdā kan Rasul alayhi salatu wassalam, basa kamu Qur'an didtu ha kubul. Way. Basa kamu Qur'an didtu ha kubul. Wayruun nagtaak bihadtu in Rasul alayhi salatu wassalam. Na, karna' yadtu bid'a, sabab bukun dayn ha manga kakahinang sin Rasul alayhi salatu wassalam manga tuwan, in amu in kakahinang biya' sin paghinangun sin amu in dayn ha katuan. Amu yan in subay taniyu aniban. In puas dayn duun, awn pa isab kaibanan madtu, hanamunan biya' na sin agi ku, namuwi' na. Muwi' in manga tau Sug yadtu ha manga hansipak-hula', yadtu ha manga Sabah yadtu. Maksud sadja sin amu in pagtayti nila yadtu. Maksud sin pagtayti nila. Muwi' isab in manga bangsa kaibanan madtu bihan, pasal sadja sin pag-umbu' nila. Mag-umbu' mari madtu bihan pa unu. Di' ku kaingatan pag-iyanun nila mag-umbu' yan. Sa' biya' da yadtu sin maksud sin amu in pagtayti sin amu in manga katu' madtu bihan. In manga kataw-taymanghuran taniyu, dayn ha manga pihak Sama madtu bihan. Amu yan manga kataw-taymanghuran, in subay taniyu jagahan madtu bihan. Misan mu kita' madtu bihan biya' dagbus unu, dagbus marayaw, sabab laung mu nagbasa kaw Qur'an. Mayta' bid'ahun sin manga tau dayn ha Ma'had Muru in pagbasa Qur'an ha kubul? Sabab wala' naghindu' in Rasul alayhi salatu wassalam bihan. Way nag-iyan Rasul alayhi salatu wassalam. Mayta' yadtu madtu bihan in unu, in bukun kaw magdihil waktu madtu bihan sin amu in unu. Sabab di' yadtu makajari madtu bihan amu in pagsaddiyahan mu. Amu in magmumus kaw madtu bihan laung mu, mamisita aku bang maabut bulan biha ini, mamisita aku pa kubul sin manga apu' ku. Bukun. Sa' ku'nu waktu kaw makatanam. Open katu' madtu bihan in pagziyara madtu bihan bang kaw makatanam. Dayn ha sabab yan, naawn na isab in manga kaibanan madtu bihan amu in unu. Sabab laung sin Rasul alayhi salatu wassalam, لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، مسجدي الحرام ومسجدي هذا ومسجدي الأقصى. Amura in tū hula' yan madtu bihan, pagsaddiyahan mu madtu bihan, pagtuyuan mu, tulakun madtu. Karna' mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na duun ha ini, giyanapan na isab sin manga amu in nagdaraawa manga muballighun. Manga tablig madtu bihan, giyanapan nila na isab madtu bihan, madtu na isab pa IBP. Na in yan, asal langgal sara' na yadtu madtu bihan. Sabab, biyayta' na sin Rasul, tū ra hula' madtu bihan. Bukun pa isab amu in unu, bukun pa Madina, bukun Makkah. Sa' amu in masjid ku in laung sin Rasul alayhi salatu wassalam. Masjid sin Masjidil Haram, iban Masjidil Aqsa. Amura yan in amu in tū masjid yan madtu bihan, in papagmuhutan ta madtu bihan, katu' madtu bihan sin unu. Bukun kaw naraak madtu bihan, madtu pa unu. Pa masjid laung mu, awn masjid didtu ha unu, masjid dakula'. Awn masjid didtu ha Kuta Batu madtu bihan, biya' dagbus sin masjid ha unu. Masjid ha Brunei madtu bihan. Sabab tau Brunei nagpahinang madtu bihan. Biya' sin masjid ha Brunei. Bukun yadtu maksud unu yadtu. Sa' bang kaw makatanam, makadtu kaw na, kadtu kaw madtu bihan, kimita' kaw sin amu in hantang sin amu in unu yadtu. Sa' in maksud madtu bihan sin amu in unu, mayta' tū masjid yadtu, sabab dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala'. Bang kaw nakabisita pa masjid sin Nabi alayhi salatu wassalam, karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pahala' sin hambuuk sambahayang mu dayn duun biya' 1000 sambahayang. Bang kaw makasambahayang didtu ha Masjidil Haram, biya' sin amu in aturan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagsambahayang mu, biya' kaw sin nakasambahayang 100,000. Bang kaw nakadtu pa Masjidil Aqsa, nagsambahayang kaw dayn didtu ha yadtu, in pahala' niya biya' sin pahala' sin 500 sambahayang. Hangkan na yadtu, in puas dayn duun, sibu' na madtu bihan in amu in unu. Magbidda'-bidda' na sadja kahalan sin masjid. In Masjid Jami, na tantu na sadja amu yadtu in maunu yadtu. Amu yadtu in amu in mataud-taud in pahala' misan di ha katu' madtu bihan tiyu'-tiyu'. Sa' wayruun kiyabayta' biya' sin amu in pahala' sin amu in tū masjid. Hangkan na yadtu, لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Makawa' mu na dayn di ha ini, buk wayruun kabunnalan sin manga pagpasampay sin manga tablig. Subay kaw mamisita madtu pa IBP, subay kaw madtu pa unu, pa India, subay kaw madtu pa unu, pa Bangladesh, subay kaw madtu pa Pakistan. Wayruun yan madtu bihan. Misan muwa' subuhun madtu bihan, ulama Bangladesh, ulama Pakistan, ulama madtu bihan ha unu. Wayruun yan madtu bihan sin amu in unu. Sa' amu in manga tau liyalaung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bihan manga kataw-taymanghuran, in amu in kita ini. Na, dayn ha sabab yan, in pagbisita kubul na tungka ginis madtu bihan. Laung ku, amu in sar'iyya, bid'iyya, na, nasara ku na kaniyu in duwa yadtu, iban shirkiyya, ziyaratun shirkiyya. Bang kaw namisita kubul madtu bihan, pagdatung mu pa kubul, mangayu'-ngayu' na kaw tau miyatay, amu na yadtu in amu in pagbisita kasirikan. Sabab liyalangan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagtag-ipun kaw kāku', ayaw kaw magtag-ipun pa marugaing dayn kāku'. Na, bang kaw nangayu' na pa tau miyatay madtu bihan, in yadtu sirik dakula' na yadtu bihan. Shirkul akbar madtu bihan. Di' maampun malaingkan subay kapagtawbatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan sin amu in kasirikan, di' maampun sin Tuhan Rabbul Alamin, malaingkan subay pagtawbatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mura-murahan manga kataw-taymanghuran, manawag-tawag aku kaniyu, pa amu in mawn pa amu in kabayaan sin agama taniyu. Kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabayaan sin Rasul alayhi salatu wassalam, bang kitaniyu nakarugtul sin sara', in ubat niya, amura, in magtawbat kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. In Allah Subhanahu wa Ta'ala makasi ha manga tau amu in nakasiha' bakas dayn ha aturan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pagbalik, pag-ubus yadtu nagbalik sila mawn pa amu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabayaan sin Rasul alayhi salatu wassalam, in manga tau yan, amu in nagtatawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga tau yan, nagsuchi sin ginhawa-baran nila, nagsuchi sin pangatayan nila madtu bihan, amu yan in kakasihan sin tau, sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun ubat dugaing madtu bihan. Ayaw kaw masusa misan kaw nakapagsirik, sa' pagtawbati sadja madtu bihan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in Tuhan Rabbul Alamin, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Makasi siya ha manga tau magtatawbat, iban makasi siya ha manga tau magbunu'. Tinggali niyu in bukun panghindu' sin Qur'an. Tinggali niyu in bukun panghindu' sin Rasul alayhi salatu wassalam. Sabab bukun na in pag-agama madtu bihan. Na mura-murahan manga kataw-taymanghuran, maman kitaniyu parihalaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' kita makabutas dayn ha hinduan sin Qur'an, iban di' kita makabutas dayn ha sunnat sin Nabi alayhi salatu wassalam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.